Nos a sinta, nos a reuni ku e Raad van Toezicht di Saba. Nos a palabrá ku una bes ku nos a haya e rapòrt di e werkgroep Ouderenzorg in Perspectief, nos lo analisá esaki i nos lo kuminsá tuma pasonan. Dia 17 i 18 di òktober lo tin un foro nashonal kaminda ku nos lo atendé ku tur e temanan pa loke ta trata adulto mayor. Pero e stapnan ku nos ta tumando sigur tambe un di nan ta pa kondusí un doorlichting manera e komishon tambe a pidi pa tuma un doorlichting, kondusí un doorlichting den Saba den su totalidat pasobra e stukkenonderzoek ta ta gefocus solamente riba sinku punto. Esei tambe nos ta bai kumpli kuné i mi a deklará esaki kaba tambe i mi ta, nan ta bisa na ingles, double down riba esaki ku pa loke ta trata e rechttrekking di e trahadónan. Esaki una bes ku suppletoire begroting wòrdu aprobá den Parlamento, nos lo atendé ku esaki tambe, mirando ku esaki tambe ta bira parti di e suppletoire begroting, kaminda ku nos lo paga e trahadónan nan rechttrekking ku tin di nan tin añas ta wardando kaba. I nos ta nos ta di opinion ku kisas e diferensia di opinion ku tini entre gobièrnu i Raad van Toezicht i Saba, esaki no mester afektá e trahadónan. Nos lo zòrg pa tin e fondonan pa paga e trahadónan e aña aki. Dus esaki mi por deklará na e momentonan aki. Nos ta trahando, nos ta den komunikashon konstante ku e Raad van Toezicht pa asina ki nan por traha mas serka di otro, kisas surpasá e diferensianan di opinion, pasobra na final di dia nos interes ta e adulto mayornan i nan famia ku nan sa ku nan meresé di e kuido akinana i tambe e trahadónan tambe ku meresé di nan derecho i nos ta zòrg pa nan derecho wòrdu respetá. Minister, mi no sa si minister por a tuma nota di e moshon ku Mervin Wyatt Ras a trese dilanti, na unda ku praktikamente e moshon aki no a wòrdu aprobá. Mi no sa si minister ke reakshoná riba e moshon di señora Mervin Wyatt Ras. Mi a hasi esaki kaba den sala di parlamento i mi a bisa ku en realidat e moshon ta unu ku nos por wòrdu konsiderá. Pero mirando ku e punto number 4 no ta kuadra ku e realidat, ami no por bai atendé ku algo ku por eskrito, dus preto riba blanko, ta un mentira. Dus p'esei mi a duna tambe mi stemadvies den e sala di parlamento pa bisa ku e e moshon ta bon onderbouwd, pero punto number 4 no ta kuadra ku realidat. Anto e ora inana ami a duna negatief stemadvies den sala di parlamento riba e moshon akinana. Pero manera mi a bisa, e derecho di e trahadónan i e adultonan mayor ku mester di e kuido, nos lo zòrg pa esaki wòrdu atendí kuné i tin e fondonan adishonal pa kubri esaki tambe.